कैमरा कहाँ माने है Bukuksong ti pramotani bukhakti 12 hour ni strike hekaba bono dakhogoina muslim bosti hekaba zaraina kholani mangpli norong nogoina manghana ro lukoro kabangmana gathering khaijak kothum laijak omaikana tinini strike ti pramothaba BJP ni je soprop laimabo ti pramothani bai abono kari bahaina broni party office abono kari bahaina auto rok brok sabaijak mano kha duoino sejaoino selengjagaina tini 12 hour ni strike bonda khokmani no kitingoina tini Muslim hayakaba zraina bosti zraina khola Muslim bosti ni mangpli norok nugino manghana jorani news kubui kothuma ang norok no phunungnan bagai saito tongo norok nugino manghana yang flag rok banner rok omhaikhaino brok ni oro kasulaijak oro kothum laijak oro muri salai phungjorani simiti brok kothum laimani ang oroni lukurok bai kok sanan bagai saito nai phungni koitan himi kasulai kero phungni soitan simi gusuk jara tongnai jaga Soita jara. Bomahai tini jeka suman tui bahai tamo norok ni diman tamo. Tini jeka suman tui keto sini uskango je belbari bologo kothang man tui hingga ketai sini cendreget khumulongo badok bokmani tui amhai seno sini bubara dagi mani tini songo samno kasulayo yom hai ya tu yom hai samung citra rok khaya ti khlai jung tong nani bagai tei ulo amani bagai tumung brok je sabainai je tomung citra khai kalangnai brok no kha affair ba romnani amhai ro kuno demand to amade amoni kheto jung romnai ni sini ko jangno demand khaijak no jung brok no jeska pano jung romnani nangnai je rom nangnai tini horni 6 ta kai asan oron tong jung 6 ta tharin 6 ta jara tongnai angkai norok ni samung no mongka murisain tongnai jung murisain tongnai jung jaya pano ma tongnai tab jung tharin 6 ta jara ma tongnai 6 ta jara 6 ta adine je party mong party mane omno tuini kiting tini bona amon tuina norok khanai mangkhana thangnai BJP bai ti pramothani je soprop laimong hayaka party bai tai kaisa party soprop mong obno kitingai brok o jagao tini bonda khlok mane strike khailai mane obno kiting angtai kaisa bai kok sanan bagai sai toknai bahai sagrade muri sawai okdo pungkha tamo pung ya ta khusung ba kaisa sini okoni bagai jung mi usukang ko gobind holo baro BJP ra hamla khaima bagai jung tinoro saya nang ya khlaiye jung tinoro ba ke tangwi tongne ne nang kha jung tini amo haike ma tong saya nang ya khalai ga jung bong no tam khlai jung abo che dai khayu bong no jahate romoi kisa bong no hajar nan bagai bong ni jat pha ma rom nai taingya ja bolo phonom tero tang thon abro ne bukha go do sajagai tongo ti pramotha puila belbari o brok no soproman bagai bro toiso mai ka soprop laima hai public ni reaction hai ka ba situation no nasi kanga obo nung tam sana obo khato sini ti pramotha ro to chang sayable bor BJP rak chang sable nga bor BJP chang sama tang ko ti pramotha no silba nga ro tang ko sente ka to phai tang ko hamla khaiba oto soksawo tai ko guli sarugo amana bagai sing tinau ba hake ma tong ko takho omahai bike chata sabai jakha auto sabai jakha soksa jakha bumrina na naikha silai kokha obai khumulung am chai hake tirpura hasteni situation ba tongkasang lukorok ti bahai kirmani sondro jak dong lai to hai belai na kirma sin santa belai kirma bagai sing tinau ba hake ma tong oldina phone am tero tak khai to am tero tang to obo khato borong na BJP rong khai pe man khabar bola borong khai pe BJP no BJP roka tiprasa to khaikena na kubun bongso rokan do na bisingo buni da phani borok to nukja kya sem no sin da phani borong no nijera noro bisin nukja guta bui da phani borok to phaipe ya khaipe ya ro rolo bor ma khabro abola saimali abola borjan ma khabro saimali ya abo hongka to bong ya go nong nai hai bong ya go tong borok tinor khaipe bele busuk jara tongnai tini nangoro sung tinor sarin 6 jara tongnai phi asa ka mai da sai thike phungko bor mai musa na sung mai musa na phayu iko ta tongnai ro pa sa tongnai chi iko ta bo muri ro khopsa sai tong su muri sai isa tin nang haken tongnai ta bo sung chini jati ham kare ba ge chin dop phane ba ge sing wa ke tong chini dop phoro tam ge busi liang ka tam siliang ka ba su norong diman tam chini diman ka sung bong no
रमनानि बागै गताय ताय शान्ति तंनानि बागै जों शान्ति तंनानि बागै आनो मुंबुदु लक्ष्मी दे पारा हंखाय सिनाबो गंगा दासु हनो वाखला सिनाबो वाखला खानानि मांखाना थांनाय बिजेपि बायदिफ्रा मथन सप्रबमं थेमरां रत्न रमनानि बागै साजारनानि बागै अबनो ब्रनि दिमान अबनो तैनि तिनि मुरि खबसा साइनो ब्रक अ जागा कासलायो लाहार अबनो तैनि तिनि सारिकनि 6टा जरा ब्र अ जागानो तंनाय नरं नगुनि मांखाना अर कासलायजाक नायमो थांरकबो दङ पाब्लिक रकबो दङ ब्रक अ जागा मोरगलायनो तंलायो फेब अमहाय सिचुएसन खमलंगो ओंगै थांका खमलंग काइसे हेकाबा एडिसननि बखागो काइसे कैपिटल हायकाबा राजधानी हिनिमानो बेलाय अमहाय जागा थायो अमहाय सिचुएसन ओंमाबाय लुकुरक तंगसं लुकुरक अ गानागिनि तंनायरक बेलाय चन्द्र लायजाक अमहाय थिनांग इंगिया जाखायनि बागैनो ब्रकनो लामा कासमं स्राय स्राय ब्रकने पाब्लिक रिएक्शन हायकाबा ब्रक कक सामंग साइमांखा नाइटंदि जर न्यूज नरंगो माने।